بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан лагъзал тархъиялъул бицунеб бетӀералде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, инсан гьедананани байбихьудасанго, ай цонигияс гьедиги гъосдасан тӀалаб гьабичӀогун, яги инсан гьедизе гьавунани хӀаким горев чияс, имам горев чияс, гьебмахалъ гьедулев чиясул ният халабулин абун, гьебмахалъ гъосие таврияталъ пайдаги гьабулин абун, ай цо магӀна жиндир загьир гьабун, цогидаб магӀна жиндир бахчиялъ. Гъоб хӀарамаб бугонанигицин жиндалъун жиндие хӀакъ кьезе кколев чиясе кьезе кколеб хӀакъ гьелдалъун холеб бугонани. Гьединго нехеца цӀалана, гъоб гьедиялдаса хӀинкъи букӀунин абун, гъос аби, ай жинде дагӀба балев чияс аби, дун хӀинкъарав вугин абун, цӀолъарав вугин абун, яги гъосда абулеб бугонани, дибирас мун гьедейин абун, цинги гъос абунани, дун гьедиларин абун, гьеб гьедиялдаса хӀинкъи кколин абун. Гьединго жиндего буссинеб гьедиги гьеб бугин абун, жинца дагӀба барав чи гьеди, жинде дагӀба барав чи гьедиялдаса хӀинкъун хадуб гьеб букӀунин абун, гъов жинде дагӀба барав чи мукӀурлъиялда рехьун. Цинги жинде дагӀба барав чияс нугӀзал чӀезарунани, жив хӀинкъизеги хӀинкъун хадусан гьедиялдаса, жинца гъоб жинда тӀад бугеб налъи тӀобанин абун, яги жив гьелдаса вацӀцӀад гьавунайин абун, гьесул нугӀзазухъ гӀенеккуларин абун. Амма Нававиясги РафигӀиясги абунин абун, цо бакӀалда гьел нугӀзазухъ гӀенеккулин абун, Иснавияс тӀоцебесеб битӀараблъун гьабунин абун, гӀенеккуларин абураб, гьединго Булкъинияс кӀиабилеб битӀараблъун гьабунин абун, гӀенеккулин абураб. Зайнуддинил мугӀаллимас абунин абун бергьинабураб, тӀоцебесеб бугин абун гӀенеккуларин абураб. Гьединго нехеца цӀалана, гъов гьеди жинца хвезабурав чи, гъов ихтияралда вугин абун жинца камилав, муъминав лагъ тархъиялда гьоркьобги жинца кафарат бахъулаго, гьединго 10 мискинчиясе тӀагӀам кьеялда гьоркьобги, гьединго гъов 10 чиясге мискинав ретӀел кьеялда гьоркьобги жинда ретӀелин абураб цӀар бугеб жоялдасан. Мисалалги нехеца цӀалана. Гьанже гьеб лъабалдагасаго гъов гӀажиз хьананани, гъосда тӀадаб бугин абун жинца лъабго къоялъ кӀал ккозе, амма гьеб лъабабго кӀал тӀатӀала ккозе тӀадаб гьечӀин абун, гӀемерисел гӀалимзабаз абураб жоялъул гӀаксалда. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: باب في الإعتاق, игӀтакъалъулъ бугеб бетӀер бугила гьаб, ай лагъ тархъиялъул бицунеб бетӀер бугила гьаб. هو إزالة الرق عن الآدمي, гьеб игӀтакъ абураб жо бугила, адамиясаса, инсанасда тӀаса лагъ инаби, гьеб бугила гьелъул магӀна шаргӀалда. والأصل فيه قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، فك رقبة. صدق الله العظيم. Гьанже гьеб лагъ тархъиялъулъ, лагъ тархъи шаргӀалъ лъеялъе далил щибин абунани, гьелъул аслу щибин абунани, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи бугила. Гьеб аяталда цебе бугеб аяталъул магӀна бичӀчӀунанани, тӀаде вопрос бачӀине рес букӀиналъе гӀоло нехеца цебесеб аяталдасан магӀна гьабила. Дуда лъалищила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀакъабат щиб жо абун? Ай жиндихъ хвасарлъиги, жиндихъ лъикӀлъиги бугеб нух щибали дуда лъалищила? Гьеб бугила лагъ тархъин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьеле бугила гьелъие аслу. وخبر الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم قال. Гьединго лагъзал тархъи шаргӀалъ лъеялъе далил бугила Муслимицаги Бухариясги бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадис, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: من أعتق رقبة مؤمنة، وفي رواية امرأ مسلما، أعتق الله بكل عضو منها عضوا من أعضائه من النار حتى الفرج بالفرج. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щив чи вугониги жинца муъминав лагъ тархъун, Цогидаб риваяталда бугила, цогидаб нухалдалъун бачӀараб гьеб хӀадисалда бугила, щив чи вугониги жинца бусурманав чи тархъунин абун, Аллагьас гьагъав тархъарав лагъасул щибаб лага рикӀкӀун, жинца тархъарав чиясул жужахӀалдасан, гьесул лугбузасан лага тархъулел. Гъов тархъарав лагъасул щибаб лага рикӀкӀун, гьав жинца тархъарасулги лугбузасан лага тархъизе бугила жужахӀалъул цӀаялдаса. Жеги-жеги гъосул фарж, гӀавратцин гъов лагъасул гӀавраталде данде битӀун тархъизе бугила Аллагьас. وعتق الذكر أفضل. Гьанже лагъ тархъулев вугонани муъминав лагъ, бихьинав лагъ тархъи гьеб хирияб бугила. وروي أن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أعتق 30,000 نسمة أي رقبة. Бицанила хӀакълъунго ГӀавфил ГӀабдуррахӀманица радияллагьу гӀанхуяс, гьев бечедав асхӀаб кколаха радияллагьу гӀанху, бицанила гьес 30 000 лагъ тархъанин абун. 30 000 лагъ тархъанила ГӀавфил ГӀабдуррахӀманица радияллагьу гӀанхуяс. وختمنا كالأصحاب بباب العتق تفاؤلا. Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъе нехеца ахир лъурабгойила, нехер мазгьабалъул асхӀабзабаца гӀадинан лагъ тархъиялъул бетӀералдалъун. Щибизе лъураб? Хьул лъун Аллагьас жужахӀалъул цӀаялдаса тархъилин абун. ЖужахӀалъул цӀаялдаса тархъиялъул хьулалда тӀехьалъе ахир лагъ тархъиялъул бетӀералдалъун лъунила. صح عتق مطلق تصرف له ولاية ولو كافرا. Лагъ тархъи бегьулела жиндир мутӀлакъаб къагӀидалда тасарруф, хӀалтӀи бегьулев чиясул, ай жиндир бичахиси букӀа, цогидаб жо букӀа, гьаби жиндир бегьулев, балугъалде вахарав, гӀакъилав, тӀовитӀарав гьединав чи вуго жиндир хӀалтӀи бегьулев мутӀлакъаб къагӀидалда. Гъо лагъасда тӀад жиндир бетӀергьанлъиги бугонанани, яги жив цогидас вакил гьавун, мисалалъе босун, гъосул бакӀалда чӀун гьединан тархъулев вугонани лагъ, гьединан тархъизе бегьула. Гъов кафурчи вугонанигицин лагъ жинца тархъулев чи, балугъалде вахарав, гӀакъилав, тӀовитӀарав. فلا يصح من صبي ومجنون ومحجور بسفه أو فلس. Цинги лагъ тархъи бегьуларо гьитӀинав васас тархъанани. ГьитӀинав васасул вуго лагъ, гъос лагъ тархъанани, гьеб бегьуларила, малъуларила. Гьединго жундуца ккурав чияс лагъ тархъанани, гьебги бегьуларо. Гьединго жиндир боцӀи чӀезабурав, хӀажру чӀваравин абула гъосде. Гьеле гьев чиясулги лагъ тархъи бегьуларо, гӀантав вукӀиналдалъун жиндир боцӀи чӀезабун букӀа гъосул, яги жив мискинав вукӀиналдалъун хӀажру имамас жиндир боцӀи чӀезабурав вукӀа, гьеле гьел чагӀазул лагъ тархъи бегьуларила. ولا من غير مالك بغير نيابة. Гьединго лагъасул бетӀергьанав горев чияс лагъ тархъизеги бегьуларо, чияр лагъ дица тархъизе бегьилищха? Бегьуларил. Амма гъосул бакӀалда дун чӀезеги чӀечӀогун, ай, гъов лагъасул бетӀергьанасул бакӀалда дун чӀун гьечӀонани, ай, гъос дун вакил гьавун вугонаниги, кин вугонаниги, гьединан гъосул бакӀалда чӀезеги чӀечӀогун, лагъасул бетӀергьан горев чияс лагъ тархъиги бегьуларо. بنحو أعتقتك أو حررتك فككتك وأنت حر أو عتيق. Лагъ тархъи кин бегьулеб? Дица мун тархъана абиялдалъун, яги дица мун эркен гьавуна абиялдалъун, яги дица мун лагълъиялдаса вичана, эркен гьавуна, яги мун эркенав вуго, яги мун тархъарав вугойин абун, гьединан абиялдалъун жиндир мутӀлакъаб къагӀидалда тасарруф, хӀалтӀи бегьулев чияс тархъанани, гьединан лагъ тархъи бегьула. وبكناية معنية كلا ملك أو لا سبيل لي عليك. Гьединго лагъ тархъи бегьула баянаб гореб куцалда тархъананани, амма ният гьабигун цадахъ гъов тархъизе абун. Мисалалъе босун, лагъасул бетӀергьанас абулеб буго: «Дие дуда тӀад бетӀергьанлъи гьечӀо», яги гъос абунани: «Дуде тӀаде дие нух гьечӀин», – абун. Гъос ният гьабуна гьелдалъун гъов лагъ тархъизе абун, гьеб мехалъги лагъ тархъаравлъун вукӀуна, гьединан тархъиги бегьула. أو أزلت ملكي عنك وأنت مولاي, яги лагъасул бетӀергьанас лагъасда абунани, дица дуда тӀаса дир бетӀергьанлъи ин гьабунайин абунанани, гъос цинги гъов лагъ тархъизе абун ният гьабунанани, гьеб мехалъги гъов лагъ тархъула. Яги гъос абунани, мун дир тархъарав вугин абун, дир мавла вугин абун абунанани, гьебги Баянаб гореб тархъиялдасан ккола, ният гьабунани гъос тархъизе абун, гьелдайхун гъов тархъизеги тархъула. وكذا يا سيدي على المرجح, гьединго бергьинабураб рагӀиялда бан, лагъасул бетӀергьанас лагъасде абунани, я дир сайид абун, гьелдайхунги гъос ният гьабунани гъов лагъ тархъизе абун, гьелдайхунги гъов лагъ тархъула. وقوله أنت ابني أو هذا أو هو ابني أو أبي أو أمي إعتاق. Гьанже лагъасул бетӀергьанас абунани, мун дир вас вугин абун, яги гьав, яги гьагъав дир вас вугин абунани, яги мун дир эмен, яги дир эбел йигин абунани, къараваш гъоятани, гьеб рагӀи ккола баянаб куцалда гъов лагъ тархъилъун. إن أمكن من حيث السن وإن عرف نسبه مؤاخذة له بإقراره. Кида гъов лагъ гъодинан абиялдалъун тархъулев, мун дир вас вуго, яги гьав, яги гъов дир вас вуго, яги дир эмен мун вуго, яги дир эбел йиго абун, абунани тархъулев. Гъов соналъул рахъалъан асул вас вукӀине яги эбел-эмен рукӀине рес бегьанани гъов лагъ, гьеб мехалъ тархъулела гъов. Насаб гъосул лъалеб бугонанигицин, гъос гъодинан абиялдалъун гъов тархъула. Гьеб баянаб куцалда тархъи кколила, щегорехи, гъов мукӀурлъараб жоялдалъун, гъов мукӀурлъулев вугехидал, мун дир эмен вуго, яги дир эбел йиго, яги гьав дир вас вуго, яги гьагъав дир вас вуго, яги мун дир вас вугин абиялдалъун гъов мукӀурлъул вуго, жиндир гъов вас вукӀиналда, яги жиндир эбел-эмен рукӀиналда гъов лагъ яги гъараваш. Гьединан мукӀурлъиялдалъун гъосие гӀакъуба абун, насаб гъов лагъасул лъалеб бугонанигицин, соналъул рахъалъан гъов гъосул эменлъун яги эбеллъун гъой гъараваш ятанани, яги гъов лагъ вас вукӀине рес бугонани, гьеб мехалъ гъов лагъ асие заралалъе, асие гӀакъуба абун тархъула, баянаб куцалда гьеб тархъилъун ккола. Амма ас вас вугин абулев чи асул соназдаса кӀудияв вуго сонал халабун, гьеб мехалъ гъов лагъ тархъуларила. Гьединан соналъул рахъалъан вукӀине рес букӀине ккола гъосул васлъун гъов сайидасул лагъ. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца хӀакъаб битӀараб кквезе, мекъияб батӀулалдаса нехь рикӀкӀалъизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.